Bir arkadaş grubundasın. Herkes konuşuyor, gülüyorlar, şakalaşıyorlar. Ve bir kişi var. Sessiz, dinliyor, gülümsüyor ama konuşmuyor. Belki o kişi sensin. Ve insanlar genelde şunu düşünür. Utangaç, çekingen, özgüvensiz, ortamı sevmiyor. Ama ya gerçek bu değilse? Bugün şunu konuşacağız. Arkadaş ortamında sessiz kalan insanların derin psikolojisi. Çünkü sessizlik her zaman zayıflık değildir. Bazen güçtür, bazen analizdir, bazen de savunmadır. Önce şunu anlamamız gerekiyor. Bir insan neden sessiz kalır? Sebep bir. Gözlemci zihin, bazı insanlar konuşmak için değil, anlamak için ortamda bulunur. Onlar odadaki enerjiyi okur. Kim kimi bastırıyor? Kim ilgi arıyor? Kim rol yapıyor? Konuşmadan önce veri toplarlar. Çünkü zihinleri hızlı çalışır. Ve hızlı çalışan zihinler acele konuşmaz. Sen 2 saniyede cevap verirken onlar 10 ihtimali tartar. Bu özgüvensizlik değil. Bu derinliktir. Sebep 2. Yanlış anlaşılma korkusu. Bazı insanlar geçmişte çok konuşmuştur ama anlaşılmamıştır. Söyledikleri çarpıtılmıştır. Alay edilmiştir. Ciddiye alınmamıştır. Ve zihin bir karar verir. Az konuş, daha güvenli. Bu bir travma izi olabilir. Çocukken susturulmuş biri. Yetişkin olduğunda kalabalıkta kendini geri çeker. Çünkü bilinçaltı şunu fısıldar. Dikkat çekmek risklidir. Sebep 3. Yüksek farkındalık. Düşük farkındalık konuşur. Yüksek farkındalık ölçer. Sessiz kalan kişi şunu düşünür. Söyleyeceğim şey gerçekten katkı mı? Eğer değilse konuşmaz. Çünkü bazı insanlar konuşmayı boşluk doldurmak için kullanır. Bazıları ise anlam üretmek için. Bu iki insan tipi aynı masada oturduğunda sessiz olan yanlış anlaşılır. Sebep 4. Sosyal hiyerarşi analizi, her arkadaş grubunda görünmez bir hiyerarşi vardır. Lider, eğlence merkezi, onaylayan, takip eden. Sessiz kalan kişi bazen bu düzeni gözlemler. Çünkü yanlış bir anda konuşmak, yanlış bir pozisyona düşürür. Bu stratejidir. Bazı insanlar sosyal satranç oynar. Her hamleyi hesaplar. Sebep 5. İçe dönüklük ama bildiğin gibi değil. İçe dönük olmak sosyal beceriksizlik değildir. Enerji yönetimidir. Kalabalık ortam. Beyni yorar. Çok uyaran. Çok ses. Çok mimik. Bazı beyinler bu yoğunluğu sever. Bazıları ise çabuk dolar. Sessiz kalmak bazen şarjı korumaktır. Şimdi kritik soru. Sessiz kalan kişi gerçekten özgüvensiz mi? Bazen evet. Ama her zaman değil. Gerçek özgüvensizlik şunu yapar, konuşmak ister ama yapamaz. Stratejik sessizlik ise şunu yapar, konuşabilir ama seçer. Aradaki fark çok büyük. Peki insanlar neden sessiz kişiyi yanlış yorumlar? Çünkü toplum görünürlüğü güç sanır. Çok konuşan eşittir lider. Yüksek ses eşittir dominans. Espri yapan eşittir sosyal. Ama gerçek güç çoğu zaman sakindir. Odadaki en tehlikeli kişi genelde en az konuşandır. Çünkü o kişi herkes hakkında veri toplamıştır. Ama kimse onun hakkında yeterince veri toplamamıştır. Bu güçtür. Şimdi daha derine inelim. Bazı sessizlikler savunmadır. Eğer biri sürekli eleştirilmişse, sözü kesilmişse, alay edilmişse, zihin şunu öğrenir. Görünmez ol. Daha az zarar görürsün. Bu hayatta kalma stratejisidir. Ve zamanla karakter gibi görünür. Ama aslında adaptasyondur. Bir de şu var. Bazı insanlar küçük konuşmaları sevmez. Hava çok sıcak. Dizi izledin mi? Şu kişi ne yaptı biliyor musun? Bu tip sohbetler onları beslemez. Onlar derinlik ister. Anlam, fikir, analiz. Derinlik yoksa susarlar. Bu kibir değil. Zihinsel seçiciliktir. Şimdi dürüst ol. Bir ortamda sessiz kaldığında gerçekten korktuğun için mi susuyorsun? Yoksa konuşulan şey seni beslemediği için mi? Bu sorunun cevabı senin psikolojik profilini gösterir. Arkadaş gruplarında 3 tip sessizlik vardır. Çekingen sessizlik, travmatik sessizlik, bilinçli sessizlik, çekingen olan gelişebilir. Travmatik olan iyileştirilebilir.
Bilinçli olan ise güçtür. Ama dışarıdan hepsi aynı görünür. Ve işte yanlış anlaşılma burada başlar. Şimdi daha çarpıcı bir gerçek. Bazı sessiz insanlar aslında grubun en zeki kişisidir. Ama zeka gösteriş sevmez. Gözlemler, not alır, analiz eder ve doğru an geldiğinde tek cümleyle ortamın yönünü değiştirir. O ana kadar susmuştur. Ama o cümle oyunu değiştirir. Peki sessiz kalmak zararlı mı? Eğer bu bir korku sonucuysa, evet. Ama eğer bu bir tercihse, hayır. Sorun sessizlik değil, sebep. Eğer sebep değer görmüyorum ise bu ortamı sorgulaman gerekir. Eğer sebep enerjimi koruyorum ise bu bilinçtir. Şunu unutma. Her ortam senin derinliğine uygun değildir. Bazen sessiz kalman, ortamın yüzeysel olduğunun işaretidir. Ve herkes her yerde parlamaz. Bir balığı ağaca tırmanamadı diye yargılamak gibi. Belki de sen yanlış ormandasın. Şimdi sana güçlü bir cümle bırakıyorum. Sessiz olmak, görünmez olmak değildir. Bazen en güçlü varlık en az ses çıkarandır. Ama eğer içinden konuşmak geliyor da tutuyorsan, işte orada çalışman gereken bir şey var. Kendini bastırma ama kendini zorla da konuşturma. Denge. Son olarak şunu bil. Arkadaş ortamında sessiz kalıyorsan, bu seni zayıf yapmaz. Ama neden sessiz kaldığını bilmemek seni kontrolsüz yapar. Farkındalık güçtür. Şimdi dürüst ol. Arkadaş ortamında sen hangi sessizlik tipisin? Yorumlara sadece şunu yaz. Sessizliğimi anladım. Ve unutma, en çok konuşan değil, en doğru zamanda konuşan hatırlanır.